beleke hambai chini buba grano thangnai bisiwo chini tui longui platuma bai no pai mani wo sungno tin rogui tabok jora sungno tongjaknai nukhong romani bangui beleke hambai chini buba grano hai hambai jotono pele sekang chini buba grano loma yapare te hambai tamani ke chini thangnai 2024 chini bampur kamigo beleke tui kotorma kirima sungsake tomani bisigo chini nog nukhung bai thangbai kha bono chini bubagra beleke kharyogoi borokno tin tongjanai nukhung nok tisai tongnani bagoi oro hawoi joto tongnani bagoi bono tin rokha hani bagoi chini bubagra no asike pipeline hamai robai maya boni asike hamjagma boni pipeline asa kobang te oroni bisingo chini edisi hafangni chini CM sar chini purno sondro jamatiana bo hamai marobo boni bisipike belaike naikol mung kaham mani bagai o chini bangpur kami khungno ronji kroni bai chini notun bangpuro nukhung bai thangjak nukhurogno tin romani bagai chini CM sar chini purno sarnobo hamai marobo te chini ompi 41 ti constituency ni chini MLA sar chini Pathonlal Jamatia bonobo hamai marobo belaike boni bisintike sajanai nujanai obab lai tui hor kuringlai tomani joraobo bo belaike chini kamio phaibai mairong dalok sapandok gundarok bebag bo rokha hani boi bonobo hamai marobo te boni bisingo YTF ni chini kisan koloi bonobo chini ompi ni bo belaike boni khabrung mani boni saktharung bai belaike ojago chung subasu kwangma manka hani bagi bonobo hamai marobo te chini joto manai chung asike hambai roi maya Wa soi maya no oma hai jora rago tuna suamane bagai chini bubagra te chini edisi hapangno hamba ya phare asem